Yagotigana nayo nagusika busio asorbo tironde ni gongo kumanyabuna mobere bo mungino yomo anserieta Joyce Gesare kurwa anse kenyoro gya kenyorora nigo obakogotoka mambe ya lero ase ensemeli ya mwamisoko iyo gotoka ensemeli ya Gesonso ewodi abwagia kumu ebunge ya Bontari kolengana na biroli nigo bane kibrani go mungino yo ale miaka 55 nomo asabete kagusira kurwa asenka yaye chitariki isano nemo wiki yaita asikolende litukolera mubiro yo bakogotoka gosibire eguni banyana bonigo abanyanyimbo babagukira na senseme yo nabwo koira umubiro yo wika asengendu ya KTRH chingaki obotukibwa bogo chakigwa bene Early this morning, Nanya Oresi, the manager Andrew Garo, Shamutinga, there is something that looks like a Umuveregumunto or a dump Diasabarical Mamagena. Then I came and confirmed thing I indeed Numunto, Chakiri, Movero Chakiri Pukusa. Tuntuanyo Ravan to which Pikipiva about the Mumu and Aro Sireta Kenyura. Tuarangeria wanyene bali bati pamu confirm Joyce. We have talked to the son of Ebirengina igasirete last week tare sita. Omuntu kutakongeto mungira muyo yogotire otakuwa tikende okwerigeria. Nigintu kerekebe kapisa na handi tokogikikeria. Mundu bwansi okoleta mangana aya nera mubwati bwangu. Tokana toketakuruye tauni ngotuko twiriru. Igasundekere ko chikaberaga. Iwonya ndi lights chibekire kuru bonjari ngima kangongo baya kwa batolebya twamanyango bumwe tukorendete alafu nagaro chema leone ko kya kubina rode ga bagina ba batukutuka igaba kwenda ko fence igaba esengenge pa fence iga undi bese konyorekanaonyara wako tegeri watwa abagambi baitu baimukire iguro abantu bose bari bakora ensemo ya sector ya security batemango barigerelinga abantu baitu barendiro asinjira ya bene indelio ebikoro binge bune biga bigotoka kya bwango igana inde kurwa ensemeli abo mari bamoino nande no twarushi nande mongino ndega iga na lero noga